to bilo fino, sam ti rekao neću u školu. Hoćeš sine, nemoj, nema veze, nemoj, slušaj svoga taju. Nemoj tata, molim. Igraćeš se s drugom djecom, učit ćeš ovo, školu, ono, škola je dobra. Pa pusti me, bježi, ma neću u školu, fino sam ti rekao, fino sam ti rekao neću u školu. Sam ti bilo, dolazi mi u ruke, mi dolazi vam u školu te godine. Uj, Amanda sam u pobjegu, polako, men bi sad možda najbolje bilo da ja odim u grad, najbolje je tako, oj, šuti, znači najbolje je tamo, neće valjda posumnjati da sam oči. Oj, evo me, po prvi put sam u gradu sam, joj, nešto sam se razbolio, šta je ovo, nešto, joj, vidi nešto iz mene da se ja nisam slučajno ukakio, joj, vidi, nešto se puši iz mene, au, šuti, ne vezi, znam sad barem da nije tata tu, znači, oj, vidi mali, sad mogu gledat rebe sam, joj, vidi je, jest dobra, oj, mala moja, sjedi mi na jaja, ćeš da vidiš, ma joj, šuti, ja znam ja da sam malo za tebe, ali ne vezi, šuti, ajmo dalje, joj, evo škole, bježi od škole, neću u školu, fino sam rekao, ajmo u prodavnicu igračaka da vidimo šta tamo ima. Oj, vidi šta sve ima, joj, mogu sebi autić kupit, mogu sebi raketu kupit, joj pa kad me mali vidi, ima da budem glavni, znam, joj, sve, ma sve će me htjet, to će životan. E, ali ima mali problem, ja ne mogu kupit, nemam para, znači trebam tatu zvat, razumijete, da li će tata htjet kupit posle ovog. Joj, nisam siguran, i šta je ovo, neki balon ovde, joj, mogu li se provozat, halo, ljudino, mogu li se provozat, halo, jel mogu 100%, ma, možda sam se malo ukakio, ali ništa to, ako ti malo smrdi, izvini, opa, oj, dobre, oj, mogu, samo sad tata da me ne nađi, oj, vidi ovo, koji sam ja, gospodin, vozim se sa letećim brodom, gospodine, hoće li ovo skoro poletit, joj, ubit će me tata, nije me dugo bilo, evo ga, ima li tate, joj, tata će me ubit, joj, mama isto, joj, pa šta ću sad, joj, žedan sam, oženio sam, valjda imam nešto u svom ruksaku tu, uj, dobro, imam mlijeka, bolje išta nego ništa, šuti, joj, vidi, jest lijep grad od ozgu, joj, vidi, imamo igralište, pa nisam znao za to, šta je ovo ovde, kakva je ovo stanica, da vidimo, au, gdje sam ja ovo došao, joj, kako sve izgleda dobro, čovječe. Pogledaj ti ovo, šta je gore kad se popnemo, ima šta gore, joj, tačno, tata kad me nađi, znači, ma najebo sam skroz, valjda neće biti previše ljudi, joj, mogu skakat, vidi sad ovo, joj, pa ovo je besplatno, znači mogu, joj, to, jest da je malo višnje, ali ne vezi, ajmo, opa, oj, kakav skok je bio! Sine, ovamo dolazi, sine, nisam te dugo mi da bi ti medu, moj sine, stavi mi medu, pa to vidi medu, tvoj sine, gledaj. Izvini, molim te, tata, izvini, nisam ja htio... Pa nemoj! Ma, neću u školu, tata, neću... Eto ti, sine, medu, eto medu. To, joj, vidi medu, haha! Ja sam te poželio, pa nemoj mi to raditi, sine, moj. Pa to, tata, leki, ej, tata! Tata, hoćeš mi kupit sutra novu igračku, tata. Dobro, da ti kupim, vidi, hajde, sine, ovako, da to više ne radiš, sad ću ti kupit paketić jedan, jel može, sine? Može. Ajmo sad ovamo da ti ja kupim paket, ali nemoj više ovako, nemoj me zahirat, sine, imam to fino. Neću, ja sam mislio da ćeš me ubit, tata, ali dobro. Pa tražio sam te sve vrijeme, sam te tražio i nisam te mogu naći. Dobro. Evo, koji ćeš, sine, paketić? Možeš ovaj, plavi. Evo ti, sine, evo, sine, sad dođe ovam, dođi. Evo me. Evo ti, eto ti, sine, eto ti paketić. Pa šta je to, tata? A da bi joj skišobran, sine. Joj, bože. Šta je bilo, sine? Ajmo kući, pješ. Nemoj, sine, tako. Ne, dođi, aj kući, mali Joška paketić, evo. Evo ti, ovo. Tata. Šta je, sine? Ajmo, slušaj, ajmo gledat kak je mali. Čekaj, sine, da te kupim i ovaj paketić. Ma slušaj, ajmo u kakve žene bolam, pust me paketića, šuti. I halu, ajmo gledat kakve curce ima. Evo neki mali. Mala, joj, vidi, guzo. Taman za tebe, sine, mala, odivamo, mala. Joj, ode tata. Tu trči za njom, moraš trčat za curama, sine.
Tata, ja letim, tata! Tata, vidiš, jel ti lijep poklon, jel se sviđa? Joj, odličan, odličan! Sine, to, sine, smir se, sine, vidi. Pa, evo tamo neki, kuće, evo, evo kupa, neki, tamo jeste mala, nešto. Mala, oj, ti, oj, oj, tata, tata, njoj nešto viri iz guzci, tata. Možete nositi zub, mama. Njoj nešto viri iz guzci, tata. Joj, joj, vidi kako, oj, bajk. Da se okupamo, hajmo da jedemo tata, nešto. Tata, ja sam se razbolio, tata. Tata, moram u bolnicu, tata, aman da sam dobio temperaturu. Hajmo, sine, bolnicu, hajmo, idemo odmah u bolnicu. Hajde, hajde, tata, tata, sine. Možda ima sine? Neki dobri teta, ako me razumiješ. Joj, sram te bilo, nisam ti razbolio, ti ćeš da iš doktorica kakvih ima. Tata, stvarno. Eto ti teta, eto ti. Ma biži u pičku, ma neću kod ovog se lije, molim te. Hoćeš. Neću, molim te, tata, evo, evo, ne mogu se smijat. Evo ima ovdje teta, neka, evo teta, evo. Oj. Teto, doktori, teto, tata, ovaj, tata, sin moj, nije mu dobro, tata, nije mu dobro nešto, nije lijepo, tata, šta je bilo? Ova debela vidi kak je. Ovoj sine, dolaze ovamo, hajmo naći nešto bolje upravo. Bježi, hajmo bolje, bolje, hajmo. Uj, tata, kakva je ovo bolnica, nema nigdje doktorica, ooj. Nema veze, dovolj ću doktorica. Vodi me kući, neću, neću. Sad čekaj, sine, da te ostavim ovdje, sine, stani. Ovako, ostavim te, sad će doći jedna doktorica, fina, znaš da te pregleda. Sad ću vidjet sine. Ma bježi goni, oj, oj, vidi me čovječe, joj. Ko ovo daži ovdje, hoćeš tako pregledam. Otusti, otusti, joj, tata, nemoj bit, ma nemoj bit majmun, tata, nemoj, bježi, vodi me kuće, odo. E, nema ovdje doktorica, bježi, pa vidi, vidi ono, joj, ma naravno. Tata, tata, reci, gdje mama, gdje mama, tata? Jel mama, mama odšla da radi, sine, nije, ne znam da si ti pobjegao, šut, nećemo joj ni reći. Oj, dobro je, tata, leki, da šut, ublabite. Upravo si, tata, nećemo mi ništa govorit, a kad je odšla? Nećemo, nećemo, sine. Joj, ne znam, ima dugo malo, znaš, ne znam ja kad je odšla. Slušaj, možemo da napravimo žurku, da dovedemo neke trepce, ako me razumiješ. Ja, pa da onda ne imaš više, mamo, nećemo, nećemo, sine. Tata, pa tata, pa šta je ovo, kakva je ovo kuća, tata? Pa moja, moja mama odnijela ključ, slučajno odnijela ključ, zaključala ključ, nema veze. Dođi sine, dođi sine, hajde da se okupaš, hajde, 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 ja odu nam malo da ovaj, uštiš našu olju dok se ti kupi. Oj, oj, ljepoti, oj, oj. Oj, tata, fuj, jes to prno, tata, fuj, oj. Ma ko je prno, joj, mali jedan. Ma ti prno, joj, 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 tata, slušaj, ja sam ugladnio, tata, daj mi nešto jedim, nemoj biti šupak, ja, daj mi nešto. Oj, sine, ma daj mi nešto. Imam ništa, ništa da ti dam. E, moj tata, e, moj tata, majmune. E, imam sine, evo ti, evo jedim ja, imam i ja, ima, mama mi ostavila, mama mi ostavila, ne trebaš mi davati. Eto, ti moj sandvič, eto, sine. I tata, men se spava, nemoj, molim te da me zezaš, znači više, men se dobro spava, tako da pust me na mir, da odmah, evo, evo, pa ja ću volat, znam sam, nemoj. Dođi, lezi, sine, spavaj. Oho.